Hola señores, bienvenidos a su canal Chuy Automotor. Ok, hoy día vamos a estar trabajando en esta Kia que la persona me está diciendo que este Kia lo maneja y se escucha un ruido bastante feo en la parte de atrás. Eso fue lo que me dijo, en la parte de atrás. Ella lo escucha en la parte de atrás. Como ven, es una Kia. Aquí está el Sport Take, algo así. Pero aquí está. Bueno, acompáñenme a ver qué sonido es el que la persona se queja y por qué se queja. Vamos a ver. Enseguida vamos a escuchar primero el ruido. Y enseguida subimos. Déjenme pongo el cinturón. Dice que se escucha a 20 millas. Bueno, me los voy a poner aquí en la frente. Ok, van a ir a manejar conmigo. No voy a poner ningún tipo de música ni otro ruido que no sea el malo que la persona se queja. Así que vamos a darle una vuelta a esta Kia. Vamos, espero que se esté viendo ahí bien. Bueno, para empezar, ese ruido que escuchan, el clic, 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 puede ser un tie rod, un control arm, algún ball joint, pero de eso no me dijeron nada. Así que, pero igual se le va a comentar a la persona, ¿sabe qué? También escucho un ruido así. Hasta ahorita la escucho normal. Lástima que ha estado lloviendo y el agua no me va a dejar escuchar muy bien, pero creo que ya lo vengo escuchando. Sí. Bueno, creo que ya vengo escuchando ese ruido. Vamos a ver. Me dijo que como a 25 a 30 millas empieza a dar más duro. No sé, aquí es por el puente, se escucha así. ¡Wow! ¿Será ese ruido que se escucha? Espero y se escuche en el... ¡Wow! ¡Wow! Yo no sé cómo pueden traer este carro así, con este ruido así. Escuchen esto. Entre más duro vaya, el ruido es más fuerte. ¿Saben qué? Yo aquí mismo me doy vuelta. Así que los veo en el taller, viendo a ver cuál es el problema. Pero este ruido está muy feo, así que los veo por allá. Bueno, aquí llegando al taller después de ese pequeño susto. Oigan, no, está grave esta onda. Miren, lo que yo creo, no quiero adelantarme, pero para mi experiencia yo creo que va a ser un valero de la parte de atrás. Déjenme acomodo esto. Ok. A lo que pude ver fue que el sonido venía más de este lado. Así que la voy a subir y vamos a ver, a checar los valeros de... Bueno, más que nada los valeros de este lado. Enfrente no creo que sea el problema. El problema viene siendo atrás. Así que voy a subirla y vamos a ver qué pasa. Ok, ya está arriba. Acompáñenme a diagnosticar esto. Lo primero que yo hago para si es un valero es esto. La muevo de arriba hacia abajo. Este lado
no creo que sea el problema. De este lado tampoco se mueve. Ok. Ahora mi segundo, bueno, en sí los valeros se escuchan bien. Bueno, no se escuchan, se ven. Cuando uno mueve esto así, aquí, y no tiene ningún movimiento, está bien el valero. Y este también está bueno. Bueno, ahora vamos en la segunda prueba. Ok, amigos, miren, viene la segunda prueba, ya que esta cosa se me partió en dos así. Qué cosa. Ahora ya se me partió en tres pedazos, pero bueno. Si usted... Estas son muy baratas. Ahí en alguna autopartes, yo la compré en uno que se llama Harbor Freight. Son bastante útiles para los sonidos o los ruidos, donde mucha gente usa una manguera. Yo uso esto. Empecé con la manguera, créanme. Ahorita yo uso esto. Bueno, lo primero que vamos a hacer es checar. Y créanme, lo estoy haciendo junto con ustedes. Yo no la he checado antes, sino que ahorita estoy checándola con ustedes. Entonces me voy a poner este ruido. Aquí es donde puedo encontrar más el valero. Déjenme ver si puedo la luz más así. Aquí es donde puede estar más concentrado el sonido, si el valero está roto o está, le llaman cascado. No sé, son partecitas que se le caen y empieza a hacer el ruido más duro. Déjenme escucho. Y lástima que ustedes no lo van a poder escuchar, pero déjenme le bajo al radio que también. Este valero se escucha perfecto y normal. Vamos con el otro. Vamos con este, a ver qué escucho en este. Ok. Al parecer el problema viene que es este valero. A ver si se escuchar en la cámara. Ven, escuchan un boom, boom, boom. Bueno, no sé si realmente se escuche, pero déjenme a ver si le puedo hacer un poquito más duro, a ver si no se cae la troca. Oye, escuchen. Ahora me imagino que con esta cosa. Ok, encontramos la falla. Es el valero de atrás de este lado. Bueno, vamos a hacer la prueba con este otro, miren. En este se escucha normal. Ojalá y la lluvia deje oír. Bueno, si escucharon este valero, no se escucha ningún ruido. Ahora vamos con este. Desde el principio se escucha el ruido. Voy a tratar de no hacer ruido y callarme para que lo escuchen. ¿Oyeron? Entonces el problema va a estar aquí. Vamos a ver si está la parte. Hablo a la persona a ver qué me dice. Y yo creo que hay que arreglarlo. Así que vamos a cambiar
este valero, que es el que está mal. El cliente me había dicho que estaba floja la llanta, pero que él había apretado, pero yo no creo. El valero es el del problema. Así que voy a hablar por teléfono a la autoparte, si tienen la parte, ordenarla y desarmarla. Y ahorita les enseño, bueno, les voy a mostrar cómo hago yo al sacar el valero. Yo creo que va a ser de prensa, así que yo más seguro no creo que esté en el autopartes, hay que ordenarlo. Y si hay que usar prensa, es un poquito más complicado. Bueno amigos, la parte, ya hablé a la autopartes, la parte me la tienen hasta mañana, tuve que ordenarla. Vamos a quitar la llanta y avanzarla para mañana. Ok, la parte me está diciéndole a la autopartes que viene la masa completa. O sea, no va a haber que escuchen. Y la verdad el ruido era diferente y se escuchaba ya, pero creí que iba a ser aquella. Pero bueno, entonces si va a ser la masa completa voy a tener que quitar tambor y brecas. Le voy a estar avanzando para ya mañana ya para dejarlo listo para mañana. Aquí para quitar, voy a quitar esta parte del bracket del caliper, pero desde acá. No voy a quitar el caliper donde van las brecas, sino lo voy a quitar desde acá, y para eso voy a ocupar un 14 milímetros. Son 2 tornillos. No. Bueno, acabo de quitar los 2 tornillos que agarran el bracket del caliper. Siempre se recomienda poner el caliper colgando de alguna parte, no dejarlo colgar. Bueno, y si ven, tienen un tornillo de cruz por ahí. Bueno, para ese tornillo de cruz uso esto igual. Esta es una pequeña herramienta que compré en Harbor Freight. Como no la uso mucho, o sea, yo no... Miren, esto lo que se hace es voltearla hacia el lado izquierdo y darle golpes. Y ya ahí está, con el mismo impacto del golpe. Esto no hace que rápido salga. Muy buena también esta herramienta. Y como no la uso mucho, como les digo, puedo comprar una más cara. Creo que esta cuesta como $20. No estoy seguro, la verdad, pero como no es una herramienta que ocupo muchas veces, pues me hace fácil comprar algo barato ahí. Y vamos a ver. Ya quito el disco. Y sí, ya ya viene con todo y la masa completa. Yo no sé si alguien ya se la había reemplazado o no sé por qué los birlos están tan brillosos. Bueno, vamos a seguir. Así que voy a quitarle esta por si tiene alguna tuerca donde yo la pueda sacar. Vamos a quitar esta. Yo no sé si son simplemente, como ven, no sé.
Vamos a quitar esta tuerca. Tal vez sea que se venga todo eso hacia acá y eso sea todo lo que hay que cambiar. Así que vamos a ver. Ok, vamos a ocupar este dado. Aquí está la medida. 1.516. Ahí sacamos fácil la tuerca y ahí está, fácil. También tiene esta tuerca ahí grande, es como un retén para que no se dé vuelta también. Yo no sé, yo para mí que este valero ya se lo habían cambiado a alguien, pero si ven está hasta color amarillo, perdón, azuloso, que quiere decir que es de sobrecalentamiento. Y yo tal vez sea que alguien se lo cambió ya a este valero, pero le puso un valero de muy poca, porque a mí me dijeron en el autopartes que había dos valeros, uno de 180 dólares y el otro era de 160, pero me hacen un descuento por tener cuenta comercial y y tal vez esta persona le puso uno más barato. Así que eso es muy fácil, como ven. Ahí está el solamente para mañana. Verán cómo lo voy a poner para atrás, sacarla a manejar y se acabó el problema. Ojalá y Dios quiera que ya solamente haya sido el problema y no también aquel, pero en este lado le escuchábamos más el ruido. Bueno, de hecho vamos a desarmar Lo que vamos a hacer es le vamos a sacar esta parte. Vamos a ver si aquí, vamos a ver acá en la luz de aquí. Ajá, ajá. Miren. Ay, jole. ¿Dónde se mirará mejor la cámara? Bueno, vamos acá afuera. Déjenme traigo a ver si no se moja la cámara pero miren, esto es lo que causa el ruido. No es que el valero esté mal, sino que el problema del ruido es esto, miren. No sé si la cámara alcanza a verlo. Ojalá y sí. Si no, ahorita lo voy a grabar con mi teléfono. Pero este es el problema. Este es el ruido que hace. Esto es lo que causa el ruido de lo que ustedes escucharon cuando íbamos manejando. Ustedes lo escucharon conmigo y es cuando pasa estas pelotitas. Es donde pasa esta parte de aquí. Las pelotitas giran como depende de la velocidad que vaya. Pero al estar estos, era lo que les comentaba que al principio, que le decimos cascado esto. Están cascados. ¿Por qué? Porque no están suaves para que las bolitas estas giren constantemente y no hagan ruido. Ya con bueno, tenemos la parte de aquí cascado, también esta parte. Ya acá ya no. Pero con esto basta para que haga ese ruido. Ustedes vieron el ruido. Bueno, ya encontramos el problema. Vamos a cambiarlo mañana y esperar la parte nueva. Así que nos vemos mañana, mis amigos. Claro que ustedes me van a ir siguiendo viendo en este corto. Bueno, ustedes me van a estar viendo. Yo voy a tener que esperar la parte hasta mañana, pero ustedes para mañana, si Dios quiere. Yo aquí el video va a continuación y cómo ponerlo. Vale, pues. Bueno, amigos, aquí ya hoy es otro día. Ya me trajeron la parte que está aquí. Esta marca es muy buena y muy cara, por cierto, pero te dan garantía de por vida. Pero bueno, aquí está ya el valero nuevo.
exactamente igual, solo que de otra marca. Bueno, vamos a ponerlo allá. Bueno, aquí estamos poniendo el otro valero nuevo que acaba de llegar. Simplemente es esto. Se pone ahí. Y eso sería todo. Ahora le vamos a poner las partes que quitamos, que viene siendo esta rondana con este laqueador aquí. Listo. Y su tuerca. En este caso siempre debe de llevar un torque, así que vamos a ponerlo a como estaba. Bueno, vamos a ponerle el torque. Ok, amigo, vamos a ponerle el torque a 60. Espero y la cámara se esté viendo ahí. A 70 el torque. A ver si... Vamos a ver si la cámara ahí... No, parece ser que llegó a 90. Y aquí le vamos a aplastar. Aplastamos este pin para que no... Esto es como seguridad para que no se afloje la tuerca. Enseguida ponemos su gorrita, su cachuchita aquí. Listo. Ponemos tambor. Asegúrense, bueno, de hecho deben de ponerlo así. Yo quité el tornillo de este lado. Aquí está la rosca para el tornillo de cruz. Ponemos tornillo de cruz. Y no mostré mucho esta herramienta. Bueno, de hecho la mostré, pero en el video no se estaba... Espero y se vea bien. Bueno, lo que se va a hacer ahora, para aflojarlo tenías que hacer esto. Ahora para apretarlo le doy vuelta hacia al lado contrario. Ahora lo que voy a hacer es un pequeño golpe aquí. Y eso es todo. Los dos tornillos que son de 14 milímetros. Un dado de 14 para el caliper. Apretamos. Y listo, mi amigos. Bueno, ahí está. Solamente hace falta poner la llanta, atornillarla. Y este trabajo ya se acabó. Ya no se oye lo que se escuchaba, así que ya terminamos. Bueno, amigos, acompáñenme a ver si esta cosa ya quedó. Bueno, recuerden que esta troca a los 25 millas por hora es donde empezaba el ruido. Vamos a ver. Oh, qué diferencia. Ya no se escucha. Ah, qué caray. No. ¿Saben qué? Yo aquí mismo me doy vuelta. Ya no se escucha, amigos. Hicimos buen trabajo. Ahora sí se escucha normal esta troca. Ah, sí. Bueno, amigos, espero y les haya gustado este video o les haya servido. Espero se suscriban al canal, que voy a estar pasando mucho más. Voy a estar haciendo más videos de las chambitas, primero Dios que me caigan. Y un gustazo enseñar a otras personas a través de este video. Así que, amigos,
Nos vemos hasta la próxima. Suerte y bendiciones con sus trabajos.